15. 8. Muy bien. Solana, dime un número. 15. 15. Dime otro. 3. 3. ¿Ahora qué haremos? ¡Wow! ¡Solana! ¡Adiós! ¡Ari! ¡Muy bien! ¡Pasas al nivel 3! ¿Estás contenta? ¡Muy bien! Por su lado, Juanpi, Delphi y Solana se irán directamente a la lavadora de ideas, pero no se irán con las manos vacías porque velozmente tenemos estos increíbles premios para ellos. Siente la emoción de la aventura cuando manejes esta espectacular bicicleta todoterreno. Y recuerda siempre usar tu casco.